dobrodošli nazad u prvo kolo nastavka jesenjeg turnira u Hrvatskoj. Odigrano se. Postavim Fellaini najbolji strelac. I evo nas Bosna i Hercegovina, broj Švicarski. Prvo kola. I evo nas u Splitu, gradskom stadionu, gdje igraju Bosna i Hercegovina i Švicarska. Ako padne da napravim prekršaj. Konta. Jeste. Pešićima. Norveški. Na Norvežanima. Sad čini čorbu ovdje. Ako ne mogu se povređeni. A daj sudija. Pinello. Aj, dobar da nije penal. Nije mogu. Koja majstorčina. Gle, uf. Brate, svaka čast, jak mu ovdje Švicarska. A daj, Bog te jebu više.
Nicom. Bravo za Bosnu i Hercegovinu. A Hrvatska Belgija derbi, naredni meč, čao.